Hello, my people. How una dey? Hope una dey fine. Una do well as una take dey help me, take dey share, comment, like. I appreciate una well well. E get this video wey I wan talk about, okay? For TikTok now, for see this video. Now, I know say many video dey fly for TikTok. So as I dey listen to this video, so something come reflect on my brain. Wetin somebody tell me one certain time, okay? As dem dey discuss about, no, e no go allow e children marry to some people wey be say, that is the people wey be say different from our country, Nigeria. Ah, I was like, I no understand. For nowadays wey we dey, people still dey think this kind thing. So my brain come reflect. Somebody discuss am with me. Oh my God. When somebody tell me, say, "Mama," now I say, "Yes." He say, "No allow Nigeria people make dem marry your pikin." I was like, I no understand. Me no be Nigeria. He say, "No, you know where, you know why? This one, that one, the other one." I say, "I hear." I say, "I hear. Thank you. I hear wetin you talk." My people, you see as you see me so, anywhere where my children see their love, and I see say they are happy, na their happiness na be my own. You understand? If dem dey sad, na then na problem dey, as e your mo. But if I see say dem carry anybody come, even though say na Chinese o, na anyone, as far as say the person na human being, and they are okay, I'm okay too. You know wetin make me do this video? Many people there for that video, they come dey, "Ah, even me sef, God forbid bad thing. Ah, no, no, none of my children go fit try that thing." I was like, "Oh my God." You see wetin dey make some mama dey get problem with their children. Na it still be this one. Eh, na. E go say, "No, egbenu na rioho, egbenu na omodo, imaleke egbenu hana ya omodo, ovi la wo wo." Mama, do you know they have any happiness of age? Do we mana like eh? As you no like am now. The pikin wey you born, he like am. So, let it go. Where you for marry? Na person say you must, that must, you must sit down for there. No. Sometimes we no dey, not be sometimes. Once our children, they don be adults, you no fit decide for them. You go only give them advice. Only advice na you fit give them. You can never decide for them because why? They get their brain. So when that person tell me, I was like, "Me racist." You see, I say, "I no be racist." So anywhere where my pikin do dem see, let them carry go. I tell am say I hear. But when I listen to all those video wey be say I come dey listen, dem dey talk about all these things, the thing shock me. I just say, "Me I come here, tell some mothers dem." If you be that kind mama wey dey talk say, "No, my pikin must marry from this tribe. E no go marry from this tribe. No, because I no like them." Mama, no go destroy the love wey be say you with your pikin get o. Because you see me so, me with my children, we be like a friend or say tight friend, bestie. Na we be. I no come because of one thing wey be say no concern me. No be me wan carry the girl go bed. No be me go dey like dey understand, dey do that thing. No be me with am go dey discuss anything. I go come dey like, I no like the girl wey you carry come. Because of say I no like those people, those country people, why you go carry them come? I come dey do one kind, come dey give my pikin headache. No, you dey destroy the relationship wey you get with your pikin. Put am for your brain. Put am for your brain. Because once you don destroy it, don finish. Because your pikin will never choose you. E no go choose you. Because na wetin dey give am joy that moment, na be that thing. Na be that woman or that girl or that man. Na dey give am joy. So e go follow. As far as say your pikin, e dey okay with that person and e dey enjoy. You wey born your pikin, you know am na. You know say happiness dey body. So you go join, even though say you no like that girl or that boy, eh? You go, because of your pikin, you go come love that person. You know, e no be say una must be bestie o. No, na just because your son or your daughter, because of say that one na enjoy, that one na happiness. Why you, mama, you wan destroy that happiness? Because when you destroy that happiness, somebody must pay for it. Who be that? You wey be say destroy am. So mothers, please, please, make una no do that thing o. If you, as a mother, you no like those people, eh? You no like am, and your pikin come go find love for there, how you wan come do? You must come like them na. The important thing, say your pikin dey okay. Only one, na that one dey important o. I no know as other people dey think am o. As for me, if my pikin dey okay, I'm okay with it. E dey happy, e get joy with that person. Problem no dey. Eriwo. This mistake, make una no dey make am. Even when I even dey watch that video, I dey laugh. I say, "Oh my God, my God, why? Why must we be like this? Why?" When we get children, when we dey talk and dey go, say, sometimes where we no even go, our children fit go there. Eh na, where we no even go, your mama no go, we go go there. You understand? Dem go go there. And once dem go there now, wetin you come do? Shebi you come say, "Okay, na there you for see wetin dey find dey go. Good and fine. I wish you all the best." Our children, na only advice na im dem need. Finish. Dem no need any other thing. Eh na, dem no need any other thing. Some children dey wey be say dem don be dem adult. If you too talk to them too much, dem go avoid you, not to dey come where you dey or come dey listen to your nyama nyama wey you go come dey tell am. For real, for real, e dey make family like a daughter or son with him mama get misunderstanding. E go come say, "Ah, my pikin no dey do as e dey do before." Why, mama? Because na you cause am. Because anytime wey e come, you dey tell am about the country people wey be say for marry, or the family wey for marry. This one na so dem be. No be so. This one na so dem be. God, ne, ne, ne. You go dey tell am different. The thing go dey vex am. As a mother, if e no tell you say, "Mama, this thing wey you dey do so, I no like am," make for no offend you. You go say, "Okay, I know wetin I go do. I go stay clear from this my mama." Now understand, my people, please, make una no do something like that o. When you say maybe, "No, my pikin must marry oyibo. Why, God forbid bad thing. I too suffer for black hands. He must marry oyibo. Or no, I too suffer for oyibo hand. He must marry this thing." Leave am o. Na where you see love, na you go marry o. If you see for oyibo hand, good. If you see for black hand, good. Anywhere where you for see, no force am o. Otherwise, na you as a mother wey be say you with am don get that love, that friendship, tight one, e go lose. And once e lose, e don finish. Once that friendship lose, e don finish. E go say wetin e bring come, you come dey use mouth take dey scatter am. E get e choice. Before so pikin come dey talk to im mama like that, you know say, hey, hey, e don finish o, because the love dey catch am. And mama, if you see say your pikin, e dey okay, e dey happy, e get joy, everything dey, leave am. I'm telling you the truth. Person like me, anywhere where my children see love, ah, the important thing, I go ask am say, "You dey happy?" Go say yes. E dey give you joy? Say yes. Carry go. Carry go. Trust me o. If my pikin no get joy for woman hand, I fit dey do my head one kind. I try make you like look for another thing now. I fit dey advise am, but no be force o. Okay? No be force. Because once dem be adult, dem no be baby wey you say, "Sit down for there, get up for there, go do this one." I say, me, I just bring this advice come from our people because something dey really dey happen. Some mother, they really dey do all these things wey be say e go come lead to problem between their pikin with the other side, you understand? Then later now, oh wait, e go come say e because of e wife, e come choose the wife, e no choose me. Me wey born am, na me bring am to this earth. Sometimes we the mother, we dey make that mistake. We dey make that mistake because of say we wan block their way. So that mistake, make you no make am o. Person like me, I will never make that mistake. I will never. They are not baby. Because sometimes we still dey look them say dem be small pikin. Na lie o. Dem don reach to born. Dem be adults. Eh? Dem be adults. So that is that, my people. Please, if you see this message, help me to share this message. Leave your comment also. As a mother, no do that mistake o, otherwise it's too late to cry. Eh? Dem no dey come back o, dem go choose their wife. their love. All right, bye bye for now.